白浜橋までの各駅と泉の線はお乗り換えです。二俣川の次は横浜終点です。The next stop is 二俣川。Please transfer for the local and the Izumino line. The stop after 二俣川 will be Yokohama Terminal.